pacl se inge kuht tuhkuh mihsenge kowos, kuloh nuh sin God ke ma nuh kwewa sruhf. Finsrak God lal weluhl pacl nuh ke inge ke moul lal. Kuloh na ma luhlahp ke ma nuh kwewa. All right. Good job. Oh, yac luhman tiac. Nga srue. Kuht pa muhta top an ingena, mwet in tuhkuh na kuht. Oh, yac tiacna fahk kuht arulacna mongi na pwacye, ma ne arulacna. Tiac etuh lah srue lah 10 kom tuh lwen in 10 se pa. Oasr sahp srue lah tiac 10 ma ke ma sesr. Okay. Ai, kuht set up tari. Muhta na soano in tawac. Muhta soano mwet. Hello. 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 Hey, hello, hello. My birthday girl. Taksasha. Soano in tawac na tifoklac. Oasr ma luhlah? Kelly? Oh. Oh. Well, you can play some songs for me. I wanna use my cell phone. Come. Come and connect. I wanna use my cell phone for recording. Come. Sramsram in ahkuhtweyac, sramsram in ikacslah, wacngihn sin mwet nuh kwewa ma oasr ye kuh. Nga ke fahk kuloh ma luhlahp sin God ke ma kuht kuh in tuhkweni ke ohiyac kuh se inge uh. Nga ke fahk kuloh ma luhlahp ke pacl luhn mwet ma oasr in kuh luhn inge. Arulacna suc role in moli kuht in ahkkweye ke program se el oruh inge. Na kuloh suc, kuloh na mwet sun mong pa inge, mihsenge program lasr uh, welcome lah. Arlac muh ma se kuht Lwen se na ke inge, wacngihn na pwacye, kuht tiacna muh ma orek se, luhngse na lal Manuel ma, kuht etuh muh pa inge Paris, Linore, Petlinta, Roland, Mili, arlac mwet se ma orek CN se. Ma ke fahk kuloh ma luhlahp sin God ke sisya moul lal ke Nga pa eslah Roselaisia, nga pa eslah ma. Yes, koro. Oacna ke nga fahk uh, wacngihn se mwe na pwacye, pa oruh kuht muhtwacwacack inge, pa na ngan nge tuh na liye muh kuht fin tuhkuh muhta liye kuh pa inge, nga kuloh ma luhlahp ke team el tuhkuh. Komtal fin nihkihn lah se team tuyak. Team el ah el usinek, nahtuhl suc. Introduce yourself. Fahk se tuh lah suc, pa inge siyuck suc pahpah tuhmom an. Suc ninac kiyom an. Suc pahpah tuhmwacl ninac se pac uh. Na pahpah Alistair ma wiyacn suc. Na, muh pa tuhkuh tu. Na si Deacon mas na upac tuhkuh. Nga kuloh ma luhlahp sin pa inge ma se oruh kuht oruh kain ohiyac se inge, kuht ke fahk kuloh sin God ke kuhlwacng lal. Pa inge lin ma tuhkuh. Kuht tiacna sifilpac liye mwet lasr, mwet wiyacsr inge lah kom tuh lasr yac, kom tuh sokahs, kuh kom in kuh. Meac nwe ke ni kofan tuhkuh? Oh, el pa muhta towa. Nga ke fahk kuloh ma luhlahp sel, nga actually nga siyuck sel Kenye lwen yo nga meac Kenye. Inrin fuhkah, oacna ngan muh tiacna, nga tiacna sifilpac liye lwen tuhkuh muhta oruh moul in. El fahk lah inge, tamuhlwel tahfuh kofan lal, na inge pa na, pa nga engan na nga liye kom yak Kenye, kom Mili tuhkuh, welah Roland. Kalik na tu pacl inge, na pwacye ke nga muhta liye tuhlihk, tuhlihk, tuhlihk inge. Teran na ma se lal pwacye fal wacngihn na pwacye. Kuh pacl lal Srue, Srue, kom kuh na muhnahs tuyak. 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 Na muhnahs tuyak. Kuh se inem uh? Efuh kom pahtlac pahyuckyak, kuht tiac pahyuck, kom sol. Mwet muhta israsr inse. Nga ke pac ma welcome Shena. Kuloh ma luhlahp ke Shena som ke Welcome back. Olympics, el fohlohk oasr yohrohsr ingena. Nga kuht ac fahk se Shena pa luhn kampare nuh ke ma se tok uh. Tiac koluk plwacn luhn mwet kol lasr Kosrae inge pa enenuh in nawelah. Ma se tok nga etuh lah Shena el suhmaht na pwacye ke sritacl, nga liye ke muhta ke sritacl inge ah. Ma se tok uh kom oruh kom in som sritacl ke the next 4 years, kom muhta na train. Ke na kom som sritacl aol kuht. Na kom liye, we felt like you were representing the family too, so, you know, we wanted to see you doing well. But anyway, ke pa inge, Kenye ma, nga kuloh ma luhlahp ke ma, ke moul lom nuh ke pacl se inge uh. Oacna ke nga fahk kuht fuhlwelah na ma na kom luhngse oruh, na pa inge ma ma kom sulaclah na kuht weluhl srihke in ahkfahsrye. Nga kuloh ma luhlahp ke oasr lom pacl an. Finne, honestly, finne mwet se luo nga tiacna tuhkuh wi kom muhta ke park kanglah ma ma oreklac. Na pa, kuloh ma luhlahp sin God ke el ma sruok ke moul lasr. Finsrak luhn kalweni na in ahkkweye kuht, ahkwoye kuht. Na kuht sifilpac ohsun ke yac fahsruh. Pa na inge. Kuloh ma luhlahp ke program se lom, ma lena. Okay, all right, guys, thank you. Test, test. Kuloh ma luhlahp ke sramsram se pahpah Tim. sifacna welcoming nuh sin mwet nuh kwewa. Pwacye, kuht in congratulate el pac Shena ke graduation lal ah pac. Kuloh ke kom som wi aolep Kosrae ke ma kom ke pac lohng pac. Arulacna yohk srui luhn mwet Kosrae ke ingena, Kom pacna pa oruh kuht tuhkweni kuht ahkfuhlwactye kom ke kom fohlohk. Everything is, yeah. Yeah, Son can pray too. I just want to say thank you for the kind words and thank you guys for coming together for celebrating Thanksgiving. Happy birthday. Thank you, Shena. Thanks, Shena. Thank you. Good job. Good job, Shena. La Sonia. Rebecca. Kuht muh kais lah. Happy birthday, Nikki. Thank you for the food. Tim, wacngihn ma kom fahk? Tim? Kuht sramsram. Okay, okay. Fry, eh? Ma pwacye sa roast se lal inkacuhl inge uh. Na kenken ma pahyuck sin ma mukul nahtuhsr ah pa suhpwacma roast se inge lah. Jisus ma kena. Ma enenuh in moul luhk, O ke srihpac, ke srihpac ma insewowo. Program lasr uh ma Chummong pa MC uh. Testing, one, two, three, one, two, three. Testing, mic check. Chummong pa MC ofong uh, kuht ac fuhlwelah na nuh sel, ma na el plan lah. Chummong, you're gonna be the MC. You're gonna ask somebody to pray, and then you're gonna ask them to start the offering and stuff. And then you're gonna call for everyone to get up and eat. Okay. Come on. Akihlen oasr mwet kuht sano. Yohk na nga muh pastor mwet. Okay, Chummong said Shannon's gonna MC. So, Shana, this is gonna be up to you, whatever you want to do. Okay, Shana, you heard me. Ask Moilin. You're gonna ask Moilin to pray. And you're gonna tell Shue, Auntie Shue to start us off. And then Sally will do the closing remarks. Okay, Shana? Okay, kids, you guys come over here. You guys come, we're gonna start. Hurry up, it's gonna rain. Ao. Nga pahngon na lah MC lasr uh pa el. God El wo. Praise. Ao. Don, kom srolak po. Sa. Oh. God. Pacl nuh kwewa, nuh kwewa, ngo nuh sihk, yohk pahkotwen lal, wacngihn sie fah oacna e, God El wo pacl nuh kwewa. Suc kuh na lwen nuh kwewa, el se wolacna lal nga fah tu na kuh. God El wo pacl nuh kwewa, lwen nuh kwewa El wo nuh sihk, luhngse lal, pahkotwen lal, wacngihn sie sifacna el kuht el wo pacl nuh kwewa, nuh kwewa, nuh kwewa. Luhlahlfongi, akwuck luhn God, akwuck luhn God, God El wo pacl nuh kwewa, kaksakihna lwen nuh kwewa. Kuloh nuh se nga fah tu nuh kuh. Kuloh ma luhlahp. Very old. Oh my God. May the dear Lord bless you. Very old Lord bless you. May the dear Lord bless you. Happy birthday to you. Okay, blow. Okay, okay, la, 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 there you go. Hey, good job. Yeah. Good job, la, la, la. I like it. Auntie, resume your music. I like it. Oh. Oh. Oh, that song? Line up, line up. Wait, the song starts, she has to cover her face, her eyes. So she don't see how much she's gonna give. Lala, stand behind her. Stand behind All right. Come on, Lala. Come on, come on. All right, shake, shake, shake. Happy, happy birthday. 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 Happy birthday. Happy birthday, birthday, happy birthday to you. To you. Come on, dance, dance. Come on, Shue, dance from your head to your toe. Come on. Come on, come on, Lin Lin. Come on, dance, Lin Lin. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. May your celebration Celebration. and may the year ahead be bright and happy. Happy birthday, good luck, and God bless. Stay safe and enjoy your special day. Thank you and have a great day. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May your celebration be memorable and may the year ahead be brighter than ever. Happy birthday, good luck, and God bless. Stay safe and enjoy your special day. Thank you and have a great day. All right. Soko se pa inge, soko se Petania, kuht So she doesn't get kidnapped? Do you wanna eat the birthday cake? Okay. Sruasr ma kofah. Come on, say something. Even though it's crazy, it's okay. Come. What kind of place is this? Sonjaya, get something to eat. Ini yak ma kang ma se. Rakuntak paun nang fin oasr ma yolyak. muhlkuhnlah. Puk. Kuht sesesik mwet fihli inge. Team kom. Ngan soko Pepsi kuh Coke. Okahsr ma le sprinkler ah. What? You're off tomorrow? Yeah. oasr yurin.